Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Mak Apuak Official. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa ditulis di kolom komentar, daerah mana yang akan admin kunjungi. Dan jangan lupa sawerannya di super thanks. Selamat mendengarkan. Dalam korong nan salingkah dalam nagari banggo-tanggo ambo jo adi sedang diayun di buayan cinta banyak pantangan sabar gak baji tak baramuan cinta ke adik indah bagi iseso hidup deseso hidup dia jalan adik bagai di bulan jua janji jo adik indah bapa liang dia indah bapa pintu rumah mande taisa apo kogaran onde makan dua nala tak jadi
to mande usah dipancing isak badoro tadakan tangan pintokan doa untung tak lampau titian suka mande jiko dieto sansaro diri mande indah sadapa rusuhnya hati saja bapali ukiran niat badan sansaro ditimpu malam indah terasa titian lapu bakeh dan lalu indah disangka titi baraku dari sangulo bakeh nyorasu kok lai buli kebasi tumpu pada ilahi tolong diri kau lape